Pasian min phat masa hang. Cimnuai a ding cinah Mission Sunday a kum 4 sung tawntung hong tonpih inah hong makaih Pasian tungah lungdam ko hang. Inah bulletin a kikhengna om lo ahih maninah a banbana a pai hi ni inah biaksapna Lai Siangtho hong sim ning. Luka a lian 19 a neu 10. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Hun apna kei man hong nei ning. Itna hehpihna tawh kidimin nisim naisim kote nuntakna hong cingkem tawntung Topa, nangman nipi kal khat sung tawntungah Topa aw, sepna bawlna Topa aw khempeuh ah hong gualzawhpih in Topa, sih theihna na theihna lauhuaina tuamtuamte panin hong honkhia in, tuni taklamin zong Topa aw nangma i nong piaksa kote i pau kote i Topa aw ka paute uh tawh Topa nangma min phat thei dingin zong hun khat nong piak kik lai manin zong na tungah lungdam ung. Tu-in zong Topa nangma biakpiakna Topa aw lasaknate kipan Topa hih hun khempeuh ah nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih inla, a patna laizang a tawpna dongah nangma deihna bangin hong makaih in nangma Kha Siangtho in hong gualzawhpih ta in ci-in ka hun ka vai khempeuh nangma khut kong manuai sungah Topa Jesu min kha bek suangin apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntungin nasepnate hong kem, natna satnate om lo hi peuhmah lo. Ei teng tuni-in ama khephung zuan dingin Topa in ama biakinn siangtho hong zuansak kik zaw ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Topa na khephungah ko tengin hong zuan ung ci-in i hihna bangbang tawh Topa phatna nei khawm ni. ka nuntakna uh a thakin nangma hoihna hong musak Topa. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong zang hi. Hehpihna in na tawh kicin hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuam. Topa na khephung ah, Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong zang hi. Hehpihna in na tawh kicin hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuam. Na khephung ah a tawntung nuamsa ing Topa. Na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Lei le van bawlpa ci-in Topa phatna nei khawm lai ni. nopsakna in Topa thu sung bek hi. Nopsakna in Topa thu sung bek hi. A nunung in Topa tungah lungdam hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a ka hun lo, a ka hun in ka denna. Nasepna peuh ah tangtung in luangsa hi. Sun le zanin a thu ngai le bang ka sa hi. Topa hoih hi. I Topa hoih hi. I Topa hoih hi. Thupha hong pia, ka kha tha hong dimsak hi. Kei hong damsak hi. Hauhna tawh hong tuam hi. Gualzote tung, gualzo pente hi. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tek hun lo, a ka hun in ka denna. Nasepna peuh ah tangtung in luangsa hi. Sun le zanin a thu ngai le bang ka sa. Lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, tatsat loin Topa hoihna gengen ni. A thu lungngai le, lungngai le luang semsem, a hoihna gengen gen in phat tawntung ni. Gun kei a kisuan singkung bang hi a, a tek hun lo, a ka hun in ka denna. Nasepna peuh ah tangtung in luangsa hi. Sun le zanin a thu ngai le bang ka sa. Khatvei Topa ngitnate lungngai kawmin, Topa nangmah bek kong lunggulh hi. Ka hun sim, ka nai sim, mun sang penah ka om lai nangawnin zong Topa nangmah hong lunggulh ing. Aw, a niam pen mun ka om ciangin zong nangmah hong lunggulh ing Topa. Ka nat laitakin nangmah hong lunggulh ing, ka dam laitakin nangmah hong lunggulh ing ci-in Topa phatna khatvei nei khawm lai ni. Oh, halleluiah. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw thuk zaw sang zaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa. Ka kisap pen Topa, nangmah hi ciang. Oh, ka lunggulh pen uh Topa, nangmah hi ciang. Halleluiah. Ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zaknop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh uh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw thuk zaw sang zaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna. Mun nuam pen ah ka om zong, mun nuam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun neu pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun sang pen ah ka om zong, mun sang pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun niam pen ah ka tum zong, nang kong kisam. Ka kisap pen Topa. Ka kisap Mun neu pen ah ka om zong nang kong kisai. Mun sang pen ah ka om zong nang kong kisai. Mun niam pen ah ka tung zong nang kong kisai. Lungsim takpi tawh ka kisap pen Topa. Ka kisap pen Topa, ka kisap pen uh nangmah hi ciang. Oh, kote laizang ah nangman na hong sem. Dam lo mite damna, suakta lo mite suakta hong pia Topa. Ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zaknop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi Topa, kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Tua i lunggulh Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I vekpi in tu kik ni. Nu Amba kha kal masa Topa tonpih biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni hong pai mimal kim biak Pasian in thak thupha hong pia kim ciat ta hen. Thuzaksakna pai ni in ah, hong tung ding ni 2 ni a de ni 7 ni in ah, i biakinn ah lungdam koh, pumkhat suahna lungdam koh pawi om ding ahih manin ah, inn kim ah zong theihsa veng thuvante tungtawn a kihawm khin ahih manin ah, kuamah ciat inn khat pan khat tai lo in ah, innkuan kuan in ah, mawpawi uap ciat ni ci-in ah ken hih panin ah ngen beh nuam ing. Tua sep le bawl ding ahi zongin ah, sabuai thu zong kuang le keu ahi zong sep ding a kisang, a kitangsam tam ding ahih manin ah, eimah ciat ding tavuan hi ding hi ci-in ah tha pia ciat ni cih ken hih panin ah behlap nuam ing. Tua ciangin ah tuni lungdamna vive mah khat pan kua dong om in ah Topa'n a piakkhiat innkuan mimal tungtawn nakpi in lungdam mahmah hang, amau i lunggulhna om zahzah in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni Semyangpi Nemu pa zong lungdam koh thungetna kam khat kam nih ngen in ka cih leh ngap keng ing ci ei teh, ama ding zong thungetna den ciangin ah hong na phawksak lai un cih ken pan ngen beh nuam ing. Tua ciangin ah tuni kuata sehtan in ah bulletin ah hong lap man lo ahih manin ah Pa Hang Khan Dalte innkuan in ah teng nih le lang pia ahih man lungdamna tampi om. Tua ciangin ah tu kha sung van kem committee te in ah van sit ding ahih manin ah department kim panin ah van i lei thakte ahi zong a lui ahi zongin ah van sayin hoih takin ah kem ciat in ah van kem committee te in sit teh lah theih lianlian dingin ah na kiging khol un cih ken hih panin ah hong behlap nuam ing. WF thuzaksakna tawh zom ning. Sani kikhawm mi 12 pha in ah sumpi in ah 68,000. Khutpham in ah Galilee veng panin ah 16,000. Tua ciangin ah Bethel veng panin ah 18,500. Tua ciangin ah hong tung ding mai Sani ni pen WF Special Service kinei ding manin ah veng khat pan ahi zongin ah department kim pan ahi zongin ah item khat ta kipia in man tuate zong i mangngilh loh nadingin ah hih panin ah hong phawksak kik hi ung cih nupite thupulakna hi. Tua ciangin ah ni 5 ni kum sim in ah Sangmang hanhahna ah a pai mimal kim khempeuh, Nu Vung Lam Kimte innkuan le Nu Hau Khan Cingte innkuan in ah sun an vak man a lungdamna tampi om. Tua ciangin ah Sani ni pawl nam kim thungetna zong kihel thei hi cih nupite thupulakna hi. YF te a tong zom to lai ning. Zani kikhawm mi 28 pha in ah sumpi in ah 48,000. Mai nipi khuai a makai ding in ah Sia Mang Suan Khup hi ding, paksuanna le biakinn sianthona neisak ding in ah Lia Vung Muan Lun hi ding hi. Sani a kikhawm khempeuh niangtui le moh hong pia Nu Tum Taite innkuan tungah lungdamna tampi om cih YF te thupulakna hi. CE te a tong zom lai ning. Tu zingsang CE kikhawm naupang 76 pha in ah sia siamah 13 a gawm in ah 89, sumpi in ah 39,500. Thu tuamtuam in ah hong tung ding mai nipi ni hih bang biakpiak hun ah naupangte amau zong special service dan khat nei in ah Bible kidemna, Bible action kidemna om ding manin ah tua kidemna ah nu le pate in ah i tate pelh lo a i khak kimciat nading in ah amau zong zawn hi. Ei nu le pate in zong khak kimciat ni cih kei ni pan nang behlap ing ei. Tua le tuni Cimnuai Christian Fellowship ah khatvei kong kikhop cilna hi cih i om a leh, i tutna, nu tutna mun panin ah nong dinsakna in ah zahtakna lianpi tawh hong zawn ing ei. Cimnuai Khriq ယာ မိတ်သဟာယ ဘုရားကျောင်းမှာ ပထမဆုံးအကြိမ် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ်မှာ ပါဝင်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ရှိလို့ရှိရင် ရှိတဲ့နေရာကနေ မတ်တတ်ရပ်ပြီးဖို့ ယေရှုနာမဖြင့် ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ I om kia le la inntek vive hi ni le, lungdam ei le kei kong pulak ding tua teng hi inteh. Tua le i pastor nu zong IBC WF nupite in ah tuni hanthotna pia ding ci a hong cialsak i manin ah den ciang huam kim thungetna zong pastor nu a ding zong hong phawksak lai vo cih ken pan behlap ing ei, lungdam ei. ENM lam panin ah hun tomno khat hong zomto suak tawng in ah, beisa ENM meeting a vei lina ka neihna tungtawn un ah, ei sung panin ah mission nasem, ngammial nasem ah a vak kheh i tate hi zong Lai Siangtho sin laitak ahi i tate, tanu i tapate hi zong music sang lamah, sangkah a sin, music a sin i tate hi zongin ah, thapiakna panpihna khat nei zo leng cih ENM lam pan kikupna tungtawn in ah, EC ah kipulak a, EC panin zong phalna hong piakna tungtawn in ah, tuni in ah, a nuai-a mi nga teng pahtawina cih zong a tak lo maw, panpihna khat nei nuam hi hang. In ah, Siamah Dim Lam Niang mission nasem maw, hiam Zangkung, Laitaya Thantaben lam ahi in ah, amah le, amah pen Pa Dai Khan Kap le Nu Ngul Khen Cingte i tanu hi. In a nihna Tangpau Suan Khai hi in ah, Lai Siangtho sangkah kum thumna, amah bel hiah India ngam lamah sang a na kah hi. Pa Pu Hau Khen Kham le Nu Cin Ngaih Vungte i tapa hi. In ah a thumna ah Lia Awi Sian Muang hi in ah, amah zong Lai Siangtho sangkahna kum thumna a zop laitak hi. BTh a kah laitak hi, Tedim Christian College Zangkung on, amah bel online pan a kah hi. In ah Pa Pau Sian Lang le Nu Ngai Suan Cingte i tanu hi. Tua khit ciangin ah Tang Kam Suan Suang hi in ah, music sang a kah hi in ah, tukum a kipan hi, amah SSI hi, Sia Reverend Ngem Khawm Niang le Pa Thual Sian Sangte i tapa. Tua khit ciangin ah Tang Mang Suan Lian zong music sang sin mah hi in ah, Pa Kam Khan Dal le Nu Cing San Niangte tapa hi. Amau teng thapiakna ci in ah, kivaihawm ahih manin ah, a tamzaw hong om sei lo ahih manin ah, om seite in sansak leh in ah, a masa in ah Siamah Dim Lam Niang, amah om sei lo ahih manin ah a nu maw a pa maw khat in sansak leng piaksak ing in ah, President Pa Hau hehpihna tawh a sam hi hang. Khutbetna tawh lungdampihna nei tawng leh. Tuni-in hih Pasian pulpit tung panin maw, a khut tunga ka san hi sung a paipaina ah Topan sulzuih ngiat henla, i khamangthang a kimat ngiatna maw tampi i Khazih ngamzaina hi ngiat ta hen. Lungdam hi. Tu khit ciangin ah Lia Awi Sian Muang amah om sei ahih manin ah man sansak leh maw. Sia Sian. A thumna ah Tangpau Sum Khai, amah om sei lo ahih manin ah innkuanpihte khat in ah sansak leu cin. A zomah music sang a sin Tangkam Suan Suang, amah om sei lo ahih manin ah, a pa in ah sansak leh maw. Lungdam hi. A zomah Tangmang Suan Lian, amah zong music sang kah mah hi in ah, a pa mah in ah sansak leh maw. Lungdam hi. Piaksak le sansakte tungah Topan thakin thupha hong pia hen. Hih piakkhiatna pen eimah tek i maw, mission sumpi a i khiat ahi zong, aituam hanciamna tawh i maipannate sung panin ah a ki-eu khe ahih manin ah, i vekpi i panpihna hi cih zong thakin ah kiphawksak hang. A min a piakhia E&M department pan ahi hang, a taktakin ah i vekpi kihelna hi cih lungdamna tampi nei hang. In ah tuni E&M te i hun hong piakna tawh kizui in ah mission nipi tawh kisai in ah, tomno khat hun mission nasepna maw, a piankhiatna ahi zong, ngammial nasepna tomno cik kuaman hong sawl lo napi in ah, tawm hun la to lai tongin maw, kumcin report hong ahi zong, mipi kikhopna bel report kipuak hi napi in ah, tu takah kihel pen mi 40, 50 kan hi lo hi ciangin ah, a tom sese in ah, ngammial nasepna ahi zong mission nasepna pan kipan i mission nipi a piankhiatna cihte pawl no cik khat in ah kei i kaihkhop manteng no cik zasak suak tong cih hun hong ngen hi ing. Mission nasepna, ngammial nasepna i kipat pen HBC te tawh kikop in ah 2016 kum pan kipan in ah mission nasepna a pankhe hi hang. 2016 panin ah Makui Tai, Ngaphe Myone, Zinkawng khua a cihna maw, Auhchin ei, Suchinte omna mah hi in ah, tu takah Palai Sia Phiu Zet kisahkhe in ah, amah ei CCF min tawh palai khat Sia Phiu Zet a cih tawh kipan in ah mission nasepna pankhe hi hang cih. Aman pen kum khat le lang kum nih dawn vik tak hong sepsak in ah, amah khit ciangin ah Siamah Tanda Caw in ah hong zopsak hi. Amah zong kum nih val kum sum phial mah hong sepsak in ah, amah a lemseih not loh ciangin ah Sia Linlin Ong a cih in ah, 2022 pan kipan in ah mission nasepna ah mangpang hi cih in ah, mission nasep i kipatkhe zawh tun 2016 pan kipan in ah tukum tawh hi leh kum liat a cing hi ta hi cih i tepteh se ing in ah tu hong pulak nuam ing. In ah mission nasep seih nang ci in ah, CCF pan in ah 2015 kum pan kipan in ah, nipi nihna sakhat i nipi nihna ta ah mission sumpi donna maw, tuni ciang no e zat toh hi na, tu pen 2015 kum June sa nipi nihna pan a kipankhia hi in ah, tu e zat khiat zaw pen kum kua bang a mission nasepna mah i panna mimal kim i kihelna zong tuni ciang kizom suak in ah, kum kua sung bang a kizom khin ta hi cih zong tepte seng in ang pulak nuam ing. Mission nipi, Mission Sunday i cih a piankhiatna zong nocik khat ang pulak leng. Mission nipi a kipat pen, ei e zat pen, hi takah Cimnuai e zat pen 2019 kum November sa nipi masa ni in ah kizangkhia in ah, tukum tawh ci leng kum nga hong cing ta hi. Ahi hangin ah hiah mission nipi pen November sa nipi masa in kizang hiam i cih ciangin ah, missionary hong pai maw, sangmang Khup Topate Tedim a tun uh, 1910 kum November ni 1 ni Tedim a na tung hi in ah, tu amau tun ni, Tedim a tun ni, ni 1 ni tawh a kinai bel pen nipi masa pen mission nipi in ah ciamteh leng cihna tawh, tuni November sa nipi masa pen Mission Sunday a kizang hi cih zong e vekpi in ah, a telsa e om ta zong, a tel nai lo e om leh tu zong tawmcik khat hong pulak nuam ing. In ah department, E&M department hong piankhiatna pen sawt nai lo maw. 2022 kum panin ah department hi nai lo in ah E&M committee ci in ah kiphuan. Kiphuan in ah bylaw i soi tak ciangin ah a department sang a tangzai zaw in ah, committee sang a tangzai zaw in ah, department min puasak tawng ci ahi ma, ci in ah 2022 kum lang zawh ciangin ah E&M department ci in ah a kiphuan kheh suak hi. In ah tuni in ah mission tawh nipi tawh kisai vai pen E&M department piankhiat zawh tak ciangin ah E&M te i khutnuai ah nasep hong kikoihsak ahih manin ah tua nipi zong E&M te hun hong piakna hi cih zong a thakin ah kiphawksak hi hang. Tu laitak E&M te nasepna pen a tuam in ah ngam mial ah, ngam khuala ah nasepna ma kipan zawh loh hangin ah khua sungah home mission ci in ah hun tom khat sung thusinna, thusinpihna maw, holimpihna, gupkhiatna thu ngenpihnate zong a hun a hun in ah a kinei hi cih zong, E&M te nasepna a hun a hun in zong kipulak zel hi. Hi takah ei innkuan sung ahi zong, e veng e pam ahi zong, e veng e pam ah e deihsak maw, e vei, gupkhiatna tawh kisai in ah e vei a om leh zong amaute kiangah holimpihna kinei a nei hing in ah vaipuak e seh zong hiah e president pipa Pa Hau, tu khit ciangin ah Thawnpi nu, Nu Niang Zam Mang ahi zong, Huaipi nu hiah, Huaipi nu maw hiah, Nu Hau maw, Nu Cing te ahi zongin ah amaute vaipuak a kipia hi in ah, deihsak, e vei a om leh amau kiang kizom leng, a baihsa in ah ready san om tawntung hi cih zong thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A hun zui in ah biakinn ah zong thusinna, tomsinnate zong E&M makaihna tawh kinei zel hi cih zong theihsa hi hangin ah tu teng tu laitak nasepna, E&M te nasepna tom in ah tua teng zasak hi ing. In ah E&M ten pen Lai Siangtho thubulphuh Isaiah 54:2na thubulphuh in ah kinei in ah, na buk mun khat inla na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in, na khaute sausak inla na khetphimte khenkip in cih thubulphuh tawh a kipat panin tuni ciang a kikalsuan hi cih tu teng pulak nuam hi ing. Tu ahih manin ah mission nasepna ah ei mimal tektek e kihel zawh loh hangin ah, e kuan zawh loh hangin ah kihelseihna, e sepseihna tampi tak om hi. Thungetna tawh ahi zong, piakkhiatna tawh ahi zongin ah, ma pang suak laitek ni cih zong lai panin ah a thakin kiphawksak hi hang. E vekpi kihelseihna pen in cih pulaksa mah bangin ah nipi nihna ta in ah, mission nasep nang ci-in ah sum pia kidong ah zong kihelsei. Tu lo ai tuamin zong sum lom tawh mission ning ci-in ah lai ip tawh hong khia zong ma a pang zong kiom. Mailam ah zong a kuamah tekin ah ma i pan tek lai ing. Hih lai panin ah lungdam ko kawm le kihanthawn nuam hi hang. In ah tukum pen mission lai-ip hong kihawm man nawn lo ahih manin ah nung nipi in zong Sia Nun zong pulak maw. In ah kum dang ah pen mission ni a ding ci-in ah lai-ip a kihawm khia in ah pi in tukum ki lai-ip hawm man lo ka hih manun ah a hun om lai veve maw, lai-ip sungah ko ing teng zong an ciangin ah sumpi donna hi zong, mai nipi sumpi donna sungah zong kikhesei veve hi cih zong kitheisak hi hang. Tampi tak lungdamna nei ing, tua teng hong pulak hi tong. Keiman hun hong zom to suak mai tong in ah, tuni pastor a nuam lo ahih manin ah kei a hampha suak tong in maw. Huamkim thungetna ah i phawk ing in ah, i phawksa ahi teng maw, tu laitak dam lo, zato lum, lia ngaingai lian zato a om cih thu hi. Tu le Siamah Vung Huai zong thuneite kepna sungah om lai hi. Amah ing zong i hel tawntung hi mah bangin ah helsak lai hi hang. Khualzin in ah, Sannu maw, Nu Lam zong Mandi lamah singui sidelh in ah a pai hi. In ah cidam a hih lai mun hong tun leh nang ahi zongin ah Pa Vei Suan Pau te nupa zong a tate kiangah hawh ing in ah a zinkhiat laitak hi. Sia Sian Nu zong a zin in, tu lo e veng e pam ah zinkhia e phawk bang khualzin gamvak teng ahi zong, dam lo maw, dam lohna hang, thazawng khalna hang tawh hih lai mun hong tung zo lo, e pite e pute pan kipan khualzin gamvakte hi zong, mimal kim ing in ah thungetna ah phawk ing hi hang. Ei phawk bang hi taw in ah, i pulak teng zong thu i nget ciangin ah kihel kim zo lo ahih manin ah tua i pulakte zong Topa Pasian tung mah ah a ngen papaih suak hi hang. In ah hih takah November sa a suak le a kitengte zong kihel ahih manin ah, i omna panin ah November sa suakte, sa sungah a suak maw, tu le a kiteng innkuan a suakte, i omna pan ding tawng in, ei dang, a dang teng khung in ah tu khit ciangin ah thungetna nei khawm hi hang ci. In ah i din kawm mah in ah Topa tung mah ki-ap in maw, hih eimah tek zong ki-ap tawng, innkuan tek zong ki-ap ing hi a, Lai Siangtho mun khat hong sim tawng in ah thungetsapna tawh hunte zom to tawng. Efesa a lian 4, 2 le 3 sim tawng. Kiniamkhiat in thunem in lungduai in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaihsak in khat le khat kilem in pawlkhat na hihna uh na kiphawksak tawntung un. Thungetsapna. I vekpi in ah thungetna nei khawm tawng. Minthanna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim tawntungin na tate nisim ka nuntaknate uh ah ni khat khit ni khat, sa khat khit sa khat, kum khat khit kum khatte nong kalsuanpih a, nong tantanpih a Topa, tuni in ah hih bangin ah, aw, Ciimnuaite in ah Topa aw, ni manpha khat a, ni thupi khat a ka tepte uh ahi. Aw, mission nipi hun nuam hun phate zang thei ing in, hun pha hong pia in ah cidamnate nong ngahsak manin Topa, a masa in ah na tungah lungdam hong ko hi ung. Aw Topa, nangma mai-ah Topa, nangma biakpiakna ah kong pai uh ciangin, Topa aw, kilawm lohna, kicin lohna, khelhna tampi takte tawh hong pai ka hih manun, a masa in ah Topa ka kilawm lohnate uh, ka kicin lohnate mawhmaina hong pia masa in ci-in a masa in ah na mainuai-ah kong thum uh hi. Aw Topa, tuni in ah hih lai munah Topa aw, nangmah biakpiakna hunte sungah aw, nangmah lunggulhna tak tawh Topa hih lai munah hong zuan na tate mimal kim tungah zong Topa nangmah in a thakin ah amaute lunggulhna om bangin, aw halleluiah, Topa pumpi lungsim kha cidam suahtaknate hong ngotsak inlan, halleluiah, Topa aw, hong pai lam sangin Topa a kik leh lamah, halleluiah, Topa picing zaw in ah Topa, halleluiah, Topa nangmah in amau nuntaknate ah thupha nong piaksak nang, halleluiah, Topa lei thupha van thuphate Topa tuni in hih lai mun mah panin nong behlapsak nangin ah thu kong ngen uh hi. Topa ka lung uh dam hi. Topa aw, khualzin gamvak Topa na tanu na tapate, aw Topa a minin kong lawhkheh zawh khit loh uh hangin Topa nangmah in, aw a mimalin a thei Topa nangmah na hih manin, amaute ingin zong Topa hih lai mun panin thu kong ngen hi. Topa amau i Topa aw masuan, aw amaute i Topa vaite sempo ah Topa nangmah in Topa lawhcinna, matunna, ngualzawhnate nong piaksak nangin hih lai mun panin ah thu kong ngen uh hi. Aw pumpi thazawngkhalna hangin ah Topa hih lai mun hong zuan lo zo na tate zong phawk ung. Topa amaute tungah a kisam ahi Topa pumpi cidamna, pumpi thahatna, kha sungah suahtaknate thakin hong behlapsak in hong ngotsak ngiat in ci-in Topa hih lai mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Halleluiah, Topa damlohna hang tawh Topa zato zuanin siavuan siamahte cinna kepna a thuak te ahi zongin, inn ah Topa lupmun tung ngakin a omte zong Topa nangmah in na mu na thei hi. Amaute i thuakna natnate tungah Topa nangmah i hoihnate tawh hong tuamsak ta in, a zat uh Topa zatui zahate zong Topa nangmah i thupha na piaksa ahih mah bangin, hihte tungtawn mah in ah Topa nemtuamnate ngah in, damsiangna taktak ahi Topa nangmah in amaute tungah damsiangnate nong piaksak nangin zong hih lai mun panin ah Topa nangma kiangah thumin thu kong ngetsak uh hi. Ka lung uh dam hi Topa, Cimnuai na tate tuni in ah Topa hih lai munah Topa mun khatah hun ka zatkhop laitakun, hih lai mun hong tung zo lo na tate mimal kim amau i masuan tekah Topa nangmah in ompih a, thupha nong piaksak nang thu hong ngen hi ung. Topa tu ni tu hun in ah Topa Cimnuai kipawlna sungah Topa nasem, aw halleluiah, Topa ka pastor tate innkuan pan kipan, aw hunbit nasemte ahi zongin, aw upa lamah makaite ahi zongin, department tutuamah, aw panmun nei makaite ahi zongin, committee tutuamah Topa panmun nei makaite ingin zong Topa thu kong ngen uh hi. Topa amaute tungah Topa a lamdangin Topa nangma hoihna teng tungsak ta in, amaute tungah Topa cidamna teng Topa hong tungsak ta in, aw ngualzawh matutna teng piaksak in Topa, innkuan nuntakna vaihawmnate pan kipanin, aw zonna vaina tutuam, sepna bawlna tutuamte ah lawhcinnate nong piaksak nangin hih lai mun pan thu kong ngen uh hi. Nangma nong piaksa kivakna tutuamte mun khatah ngawmkhawm in, hih kipawlna khanto nang le Topa a tangzai sesem in ah Topa ka dinzawh nangun, aw hih ka panmunte uh Topa nangmah in Topa a lamdang in ah a len zo bek hi lo in ah Topa hih panmunte mah tawh Topa nangma ngam le lei in ah Topa kitangsapna munah mah a pangkim zo makai le Topa na tate hong hisak kim ta in ci-in thu kong ngen uh hi. Tu laitakin zong ka sianu uh Topa aw HBC te, aw nupite kikhopna makaihna ah hun zang ing ahih manin, na tanu Topa a muk a kamte Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw kamtuam pau mi pau tawh thu ngen ing thu hilh ing ahih manin, na tanu tungah Topa a lamdangin na Kha Siangtho ompihnate kisam hi. Na tanu na dinpih ngiat in lan Topa a muk a kamte sung pan a ngingkheh awte Topa nangma kammalte Topa nangman thupha nong piaksak ngiat nangin Topa hih lai mun panin thu ngetsak hi ung. Tuni in ah hih lai mun panin Topa kong nget kong thumnate un Topa aw halleluiah, Topa nangma muhna ah, aw halleluiah, duhhopna a om khak le zong Topa nangman maisak ta in. Tu laitakin aw CCF in ah Topa masuan ka neih uh ahi mission nasepna, aw ngammial nasepna ah palai a dingkheh ahi Topa na tapa palai ahi Topa a Sia Lin Lin Aung in zong thu kong ngen uh hi. Topa a lamdangin ama nuntaknate thupha hong piaksak in. Ama tungah a kisam ahi pumpi cidamna teng ngotsak in, thahatna teng piaksak ta in. Thuakzawh hatna teng piaksak in Topa, halleluiah, lungduaina teng ngotsak ta in. Mi mangthang kha mangthang tampi takte Topa nangma kiangah hong tun zo in. Aw lamkhial mite lam manah Topa a tun zo na tapa a suahzawh nangin Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Aw halleluiah, Topa a muk a kam teng zatsak in, a lungsim ngaihsunnate Topa nangmah in a kisap hun inah Topa pilna ngotsak in, siamna teng behlapsak ta in. Halleluiah, Topa citak takin nangmah ngam le lengin Topa ma a zom zo suak a suahzawh nangin Topa na tapa tungah a lamdang inah thupha nong piaksak ing. Hih lai mun panin thu kong ngen uh hi. Aw mission nasem Topa ka tanu uh Dimlam Niang zong, aw mi ngam mi lei-ah Topa mi pau mi ham tawh Topa na a sepna ah Topa nangman na tanu i muk le kamte Topa hong zang ngiat in. Aw kha mangthang tampi takte Topa kaikhawm zo inah, aw halleluiah, ngupkhiatnate kitel inah Topa, aw nangma sungah, nangma kiangah Topa mi tampi takte a puak zo tanu a suahzawh nangin a lamdang inah na tanu tungah Topa pilna siamna, thuakzawhnate nong ngotsak nang, cidamnate nong piaksak nangin zong thu ngen ung. Bekdom lo inah Topa Lai Siangtho sin, Lai Siangtho sangkahte ahi zong, aw music siamna sinin a pai na tate Topa ka tanote uh ahi zong inah Topa nangmah in amau i lungsim ngaihsutna teng picingsak in. Aw halleluiah, Topa hih a sin thute uh Topa zangkhia zo ngiat dingin Topa nangmah in amau tungah Topa lamdangin nangma hoihnate, nangma kiang hong pan hong pai pilnate, siamnate Topa lamdangin behlapsak in. Aw a kipat pan inah Topa a tawp dong mah Topa matut zawhna a neih zawh nangun cidamna teng piaksak in. Topa thuakzawhna teng ngotsak in. Topa hih a sin thu le late un nangma ngamtang zaina a suahzawh nangin a lamdang inah Topa na tate tawh omkhawm in thupha hong piaksak in ci-in thu kong ngen uh hi. Ka lung uh dam hi Topa, Cimnuai kipawlna tuni ciang nangma panpihna le nangma ompihnate hang inah tuni ciang Topa hiah ciang dinmun ka tung uh a, kum 40 le kum 8 sung Topa nong sikpih manin ka lung uh dam hi. Kum 40 le kum 8 Topa mailam ka kalsuan nangte uh zong Topa nangmah in, aw ompih in Topa makaite bek hi lo, vaipuak neite bek hi lo, mipi inah Topa hih kipawlna picing sesem inah, aw halleluiah, ka din zawh nang uh, ma ka pan zawh nangun Topa nangmah in ni khat khit ni khat, sa khat khit sa khat, kum khat khit kum khat Topa nong kalsuanpih mah bangin mailam ka kalsuan nang, ka tup ka sawmna ka ngelnate uh Topa nangmah i, aw lungkimpihna om loin Topa i mah tangtung zo lo ahih manin mailam kalsuan nangte ah Topa nangma Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Makaite, ka sianu pan kipan, zum nasemte ahi zong, department tuamtuam ah makaite pan kipan mipi inah hih kipawlna ing inah Topa ka neihsa uh ahi zong, ka pilna ka siamnate hong awmkhawm inah ma pangkhawm in, ki-itna le kikhualna tawh na a semkhawm zo mimal kim hong hisak ta in. Cimnuai mimal kim nisim ka nuntak nang vuah Topa nong piak nasep tuamtuamte Topa aw, zum lam nasemte tungah ahi zongin, aw saibawlna vanzuakna tawh Topa sum zong pai zongte ahi zongin, khutsiamna tuamtuam tawh ahi zongin Topa kivak nang masuan ka zopna tek vuah, ka masuan tek vuah Topa nangmah in lawhcinna teng pia in, matutna teng ngahsak in. Minsiatna maizumna tuamtuamte panin Topa hong cingkem in, nangma hoihnate nisimin hong musak mah bangin nong musak thupha lungdamnate zong Topa nangma kiangah piakkhiatna tawh ahi zongin Topa hong kilangsak zo tawntung mimal kim hong hisak ta in ci-in thu hong ngen ung. Topa tuni inah 2023 kum November sa sungah nong lutpih manin ka lung uh dam hi. November sa sung mahmah in zong Topa a suak, aw halleluiah, Topa na tanu na tapa mimal kim ing in zong ka lungdamnate Topa nangma kiangah hong ko zaw hi ung. Kote i hanciam zawhna, kote kicin man hi lo hi Topa, kote i, aw pilna siam man hi na tawh Topa hih ciang a nungta ka hi lo ka hih manun nangma nong cin nong kemna le nong ompihnate kicing hi ci-in Topa na tungah lungdam hong ko hi ung. Aw hih November sa sung mahmah in zong Topa pumkhat suak in, nupa suak in, innkuan a suak mimal innkuan kim ing in zong na tungah lungdamnate hong ko hi ung. Aw hih innkuan suakte ing in zong Topa hih bang inah, aw kum khat khit kum khat Topa aw innkuan nuamte suak in, aw amau nuntakna, mailam nuntakna a sep a bawlna a ngelnate uh ah lawhcin sesemnate hong piaksak in, cidamnate hong piaksak inlan Topa nangma kiang kan ka ngah uh thuphate, ka lungdamnate uh zong Topa nangma kiangah hong tun zo tawntung mimal innkuan kim ka suahkim zawh nang un ka nuntaknate zong Topa nangmah khut sung mah ah thak hong ap hi ung, ka lung uh dam hi. Hih sa sungah a kitengte ahi zong innkuan suakte hi taleh, hih sa sungah a piangkhia Topa na tate tungah mailam kalsuannate ah Topa nangmah in ompih in, masuan zopnate ah lawhcinnate hong pia in, cidamnate hong pia in, thahatnate hong guan in lan. Maikum ciangin zong hih bangmah in ah Topa pianna sate, innkuan suahna sa le kumte nite a dawn zo liat dingin ah Topa nisim nuntakna hong kalsuanpih ta in thu ngen hi ung. Ka lung uh dam hi Topa tuni. Nangmah kiang pan a ngah uh thuphate Topa hong hawmkhia hi. Ka pa uh Topa aw, Semiang ah ka pa uh Pa Dal i hong piakkhiatnate hangin zong Topa na tungah ka lungdamnate hong pulak hi ung. Nangmah in amaute tungtawnin na piaksa thuphate a lungdamnate hong lahkhiatna. Hih Topa Cimnuai ah Topa aw nek le dawnte hong piakkhiatnate pan kipan amaute lungdam hong kohna in Topa kote tungah Topa aw lungdam ko hi loin nangma kiangah lungdam hong kohnate hi zaw ahih manin, hih piakkhiatnate hangin ah Topa a mailam nuntaknate uh amau innkuan bek hi lo, a sep a bawlna ah Topa lawhcin sesemna le cidam sesemna le ngualzawh matutnate a muhzawhna, a sanzawhna ahi zawh nangin Topa nangmah in hih hong piakkhiatnate zong a santak piakkhiatna hong sansak ngiat ta in, amau innkuan ingin na thupha kibehlapna hi hen lan. Ko hiah Cimnuai ah Topa a ne dawn ing na tate ingin zong cidamna le ki-itnate a khankhenna Topa nek le dawnte suahzawn thupha hong pia i sak ta in ci-in nangma khut sung ap hi ung. Topa tuni tak nangma mai-ah kong nget kong thumnate uh kicing lo hi. Topa kote i lungulna, kote deihnate kong nget kong thum mah un a telsa a seikhin Topa nangmah in kote in kilawm kituakna sak a om bangin ah Topa mimal kim ingin ah nong koihsaksa thuphate Topa hong behlap in. Nong koihsaksa Topa aw pilna siamnate pan kipan mailam ka kalsuannate uh ah nangmah mah in hong makaih tawntung ta in ci-in, hih ciang tuni nangmah kong biakpiakna uh hong ompih hong zawhpih Topa na tungah lungdam ko in. Ka masuan uh Topa hih biakpiakna ka neih lai hunte zong Kha Siangtho Topa nangmah in hong ompih in, ngualzawhnate nong piak nang lungulh in, Honpa Jesu nangmah khat bek min suang lungdam ko hi. Thu teng kong ngen khawm uh hi Topa ka Pasian. Amen. Hello. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Siampi Laibu a lian 27, a neu 30. Leitang panin a piang khempeuh khaici hi taleh, singgah hi taleh, sawma khat Topa a hi a, Topa adingin siangtho hi. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim kote kong biak Topa Pasian aw, tuni-in na koh na tate Topa aw, thupha tampi nong piaksate lak panin ah Topa aw, sumpite hi taleh, sawma khatte hi taleh, aw Topa aw, mehte mehkahte hi taleh Topa aw, tuate khempeuh Topa nangmah a siangtho namtui takin sansak ngiat in ci-in Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen kong ki-ap uh hi. A bang le kong biak Topa Pasian aw. Lungsim a min khin zo. Topa zahtakna tawh a kidong a Lai Siangtho sim len vek en ding ni. Leitung bupah Pasian thuhilhna Thuciam Thak. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khinta hi. Note pai unla, midang khempeuh a nungzui mi suaksak in, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note ka hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Jesu in amaute kiangah, Khrist in sihna thuakin a ni thum ni-in sihna panin hong kik hi. Jerusalem khua a kipan minam khempeuh tungah a mawhna uh kisikin a kimaisak nading thu ama min tawh kihilh ding hi, ci-in kigelh hi. Note pen hih thu khempeuh a thei teci na hi uh hi. Tua ciangin Pasian tungah biakinn ah a pai tawntung uh hi. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, a ci hi. Simkhawm ni. Tua ciangin Jerusalem ah sawltakte a kik uh a, inn dei tungnungah kahto in thu a ngenkhawm zelzel uh hi. Tua kik ni, lungdam. Note pen thu-upna, thungenna, thutheihna, midangte huh ding lawpna le kote hong itna, kote nong itna uh a kipanin na khempeuh midang sangin ngina zaw na hih mah bangin midang huh nading hih nasepna ah zong cing mahmah ta un. Thungen ni. Topa aw, lungdam ung. Cimnuai na tate haksatnate ahi zong khat le khat Topa aw, kihuhna tunah Topa nangmah kong pa hong pai aw, ka cin zawza uh kong piakkhiat uh, ka sum uhte na khut guah muanhuai sungah cina ngal zo tho kik ka To Jesu khat bek min suang apna lungdam kong ko hi Topa le ka Pathian aw. Amen. tamuan ding om lo. သီချင်းအဖြစ် ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Lei a muan ding kha zong om lo, leitung nate bei ding, lei a muan ding mite siam in, bang bangin von pha thei. Cing lo tak lopi mah hi ta leng, Topa in ah pha hi ci ahih manin ah lungdam hang. Tuni in ah zong a diakdiak in ah kong pulak nop in ah siamahnu Zion ah hun thupi zang ding ahih manin ah kei hong khiat hi in ah lungdam mahmah ing. Zion ah thu hun zang kei leh zong hong khiat tuak veve ahih manin ah lungdam mahmah ing. In ah khiat ahih manin amah zong peng lo in Pasian thu sungah thupha a ngah taktak hi ung cih ka muhna om in ah lungdam mahmah ing. I biak Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Amen. Lai Siangtho Rom a lian 10 a neu 17na. Rom a lian 10 a neu 17na hong sim ning. Hih Lai Siangtho mun pen ei i Tedim Lai Siangtho ah ka lungkim penna mun hi in ah tua hong sim ning ei. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrih thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Tua ahih ciangin zakna panin upna, zakna panin ah upna hong piang thei a, Khrih thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Rom a lian 1 a neu 16na. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa-in Jew mi, tua zomin minam dangte, thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi. 17na hong zom ning. Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi, ci-in a kigelh mah bangin Pasian in amah tawh a kipawl theih theih nadingin mite a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi. Tua pen a patna panin a tawpna dongin, a tawp dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi. I simkhiat Topa kammal i tantek dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna nei ni. Lungdam mahmah ung ei Topa. Tuni Mission Sunday ci-in ah, ni thupi ni hih bangin ah pulpit luah thei bek loin ah ka mimal nuntaknate mahmah uh zong Topa nangmah mah in ah mangpi in ah hih sung mun ah nangmah min suangin ah na thu sungah ahi zongin ah, phatna la tawh ahi zongin ah, nangmah thu sungah hunte a lakhawm thei dingin ahi zongin ah, cingtak lo tak ka nuntaknate uh, lungmuan om lo tak ka hunte uh lakah hun manpha hong zangsak Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw Topa, ka muk ka kam ka lei ka dangte uh le ka awte mahmah uh zong nangmah muk le kam lei le dang aw hong hisak in ci-in, sihna pana thokik Nazareth khuami Jesu min suangin thungetna tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Mission cih i et tak ciangin ah, hih mission i a deihna bulpi in ah bang hiam cih leh, mission cih i a khiatnapi, a deihnapi in ah bang hiam cih leh, bangci dia, sawlkhia cihna na hi hi. Sawlkhia, silot chin ci ding maw, sikhai chin ci ding maw, sawlkhia cihna hi in ah, hih pen Pasian kiang pana, Pasian kam pana hong paikhia a kammal mate. Pasian tung pana hong pai kammal hi cih kimukhia thei hi. Sawlkhia ci-in ah hih mission i khiatna bulpi in ah sawlkhia ahih bangmah in ah Pasian mahmah in ah kua hong sawlkhia hiam cih leh nang le kei, mimawh mikhial nang le kei, hell khuk sung tung ding in ah thukhensa om mah leh tua sung panin ah i suahtak theih nading in ah van nopsakna khempeuh nusia in ah leitungah mi bangin ah a hong pai a tapa neihsun Jesu pen i Pa Pasian mahmah in ah leitung bup ading in ah a hong sawl, a hong gumpa Jesu hi cih i telpah lian ding in ah deih hi hang. Tua bangmah in ah tua Jesu, gumpa le honpa i Pa Jesu khit tak ciangin ah nungzuipite sawl leuleu hi. Nungzuipite khit tak ciangin ah Jesu i gupkhiatna a sang tanu tapa, nang le kei gupkhiatna kitel i ngei ci-in ah teci a pang ngam peuhpeuh nungzuipite khit tak ciangin ah thu um mi khempeuh hong sawl leuleu hi cih tuni-in nang le kei zong Pasian i hong sawlte hi hang, tanu tapate hi hang ci-in ah i tel ding in ah deih hi hang. In ah Mate a lian 28, tang 10 le tang 9-na. Mate a lian 28, tang 10 le tang 9-na. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Hih thupiakna pen Lai Siangtho ah a na ngen tak ciangin ah, gentehna bangin ah ei leitungah ci-in ah i pute i pate hun lai-in ah, i pute i pate in ah leitung nuntakna a bei kuan tak ciangin ah a nungta lai tate tute ahi zongin ah tuate in ah bang na ngen, bang na ngen uh hiam cih leh pu, ahih kei leh pa, ahih kei leh u, bang nong vaithak nop om hiam ci-in ah na dong ciatciat uh hi tuak ahi ve. Khalkha lamte bangin ah bero vuih ci mate, bero vuih. Tun ei pa dinmun ah a ding a nungtate bangin ah si kuan lehang, ei, hih i pa i pu pen a sih ma-in ah vaithak nop hong nei teltel vente aw. Ahih kei leh ei lam panin ah i lamet khawng tua bangin ah amah mah in ah hong vaithak kei a, hong paukhiat kei leh, gentehna bangin ah ngam thu a maw, a mui thu khawngah, ngam luahna ding vai khawngah ahi zongin ah, tua bangin ah kam nunung, ei a in kam nunung mah hi lo dia mate, kam nunung vaithakna kinei hamtang hi. Tua bangmah in ah tua i Lai Siangtho sim pen i Topa Jesu in ah nang le kei a dingin ah a thupi penpen kam hong vaithak thu hi. Hih pen sep loh phamawh, leitung ngeina mahmah tawh i pute i pate zong tua i cih bangmah in ah kam nunung vaithakna pen amah a sih zawhte zong tua pen thusim loin a kikoih ngei lo ahi. Kizom ciatciat, aw, i pu in tua hong vaithak ei, mate. Gentehna bangin ah lo ngam bang ahih leh, nitumna lamah i lo ngam pen tapa u pen mah hi ding hi cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah nisuahna lam i lo ngam pen ahi na, tapa nihna cih khawng ahi zong. Tua bang danin ah kam nunung ci ni maw, kam nunung a vaithakna pen a nungta lai tengin ah kizui khial het lo ahi. I ngeina tek om napi in ah kam nunung cih pen a na thupi mahmah. Tua pen i sep loh phamawh, i tangtunsak loh a phamawh thu hi. Tua in ah tuni in ah nang le kei thu-um mi, nang le kei a dingin ah a thupi mahmah, Khalkhate in ah bero vuih a cih bangin ah thu mate, nunung penpen thu-um mite a dingin ah i zuih loh, i sep loh, i san loh a phamawh. Tua dungzui-a i nuntak loh a phamawh. Tua peuhmah nusiat theih ahi lo pen bang hiam cih leh, hih tua Mate lian 28, tang 10 le tang 9-na i simsa bangin ah, tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui suaksak in. Pawlpi phut in cih bang hi lo. Mate. Minam Jesu i nungzui suaksak ding ci ahi ve. Tua pen a beisa hun hi ta leh, tu hun hi ta leh, mailam hun zongah, hih hun nunung hong tun masiah, hih pen i Topa i hong kam vaithak thu, sep loh a phamawh, bawl loh a phamawh, pulak loh a phamawh, hilhcian loh a phamawh, i san loh a phamawh, a sang nuam lote nangawn bang zong bangci lam tawh sang thei ding hiam ci-in ah vaihawm loh a phamawh thu hi cih, tuni-in ah ngen nuam hang. Tua thu pen hih tengah den a i sim bangmah in ah, Rom ah a lian, leitungah mipil tampi kiom in ah, misiam tampi kiom in ah, mihau zong tampi kiom in ah, mizawng zong simzawh loh maw? Meigong tangah simzawh loh ci ni ei. A namkim in ah leitungah kidim hi. Leitungah ngam 233 tang bang a omna sungah tua tawh a kipelh om lo. Hih kammal in ah, Jesu i kammal hong kam vaithak nunung in ah tua khempeuh a huam ahi ve. Mipilte zong huam, misiamte zong huam. Mizawng daipamte zong huam, meigong tagahte zong huam. In ah hih thu vaithak tawh a kipelh thei kuamah om lo. Hih tawh a kipelh bel Satan le dawimangpa le a pawlte bek mah hi dei ve maw? Mihing lakah a kipelh thei om lo. Hi hang cih. Tua hi in ah i simsa bangmah in ah Rom ah a lian 1:16na bangah tua in ah bang hi ding hiam cih leh lungdamna thu ka muang mahmah hi ci Paul in. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew mi, hih Jew mi, a masa in Jew mi a cihna sauveipi tak awk kei ve kei. Hih a hong nusia khin in ah Dimbawkte pa maw, Ngangkhual Za Nang naupa, Bumuci Kam Pum in ah Israel Past and Future cih laibu khat na te, ei pau a na lete. Tua ka sim tak ciang, hih zenzen, hih Jesu pen kei Pasian hi lopi cih na tung kei ve. Buai cih taka buai. Hih pen Jew mite Pasian bek hi zenzen lo maw? Sauveipi tak tua tengah awk kei ve. A ngupkhiatna thu hi nai peuhmah lo maw? Kei tum taka tua tengah awk pia awk. In ah a koici bilbel a suakta thei ka hi tam thei lo. Pasian hong it mahmahna maw? Lamdang. In ah hih tengah Pasian mizat mahmah khat in ah, hih ci-in ah thu, mizat mahmah khat i a thungen maw? Na kiciamteh in ah, bang na ci hiam cih leh, thu-um mi peuhpeuh sit nei loin i vekpi in mission nasep sem kei leng ci. Mimal in, tun ei bang E&M kiphuah in ah lungdam huai e. E&M department ma in ah department pen EC mate om, tua ciang nupite, khangnote, CE te, tua zawhte, tua kum 2023 kipat lamte hih E&M department ci-in ah, department li ki-om ahi ve. A hiang a taktakin hih department i din a thupi hi lo in ah, mimal in ah vaipuak i neih i tel ding, i sepkhiat ding, mate. Pasian in hong sawlkhiat lam i tel ding. Tua leh en bangci mapan ding. Hih sawlkhiatna ah mapang thei hi ve. Pasian thu a hilhcian i om bangmah in ah, lungdamna thu a tangko zong om in ah, tua tak ciangin ah a nung panin ah bang, tua ei CCF bang ka lung a kim mahmahna, ka lung a kim ngaungauna bang hiam cih leh, hih E&M department Topa'n hong din ma in ah bang kisem khin hiam cih leh, E&M a ding in ah sum kikhia ciatciat ahi ve. Thakhat sungah nipi khatna le nipi nihna ah donghu cih khawng ahi zongin ah, tua ciang E&M a ding cih khawng ahi zongin ah kikhia ciatciat ahi ve. Tua zong E&M a ding in ah sawlkhia cihna munah mai panna hi pah hi cih zong tuni in ah i tel tek ding le mai pan semsem ding in ah pulak nuam hi hang. Tua teng a bang ci hiam, na sit nei loin i vekpi in mission nasep sem kei leng thu um mi kihi thei ngei lo ding hi, ci lian ahi ve. Tua hi tak ciang en a beisa hun tampi bangah thunget nangawn zong i siate bek mah in ah vaipuak la leh ki-ut e. Mate. I siate mah in ah hun hong zang leh zong i lungkim e. Ka cih ciang siate a om lo hang zat theih hi cia ma kei mate, maban kongvang a hong hi lo ka hi aw. I ngaihsut khialh loh ding in ah, i siate bek peuhmah i muan luat a, 100 ah 100 i siate tungah vaipuak i piak leh mihing hi ven amau bangci thuak zawh ding cih ngaihsutna i nuntakna i neih kul ahi ve. Sianu bang inn 280 val, 290, 300 dektak hi ve. Tua teng a inn kimah thakhat in hong pai leh inn bangzah mate. Ni khat in zing le nitak khen le sun khen le cih khawng in tuat leng a tha le a ngal mahmah in zong bangci tawk ding mate. Tua hi tak ciang amah a panpih ding in ah mi bangzah kiom hiam cih leh EC 12 kiom ahi ve. In ah mipi lam panin zong i ngaihsutna ah sianu mah in ah hun hong zang le bel a kuamah peuh a kilungtai ahi ve. Kilungkim hamtang. Sianu mah in ah thu hong ngen leh a diakdiak a huamkim bang peuhmah kei zong ka lungkim se e. Thunget talent cih bang la om sam lo a mate. Talent lak a thunget cih la om lo a. Sianu in thu hong ngen leh huamkim mah hong ngen leh i lungkim ngaungau e. Tua zo mah tuni vanpipa hi ei, mate, lungdam huai sa ing ei. Kicing mahmah ei. In ah tua mun ah pen Pasian in ah hong mapi dan khat na om hi ci ka hi ve. In ah mission nasep i cih pen bel tua Pasian na mizat mahmah pa i kammal i et tak ciang ah thu um mi peuhpeuh sit nei loin i vekpi in mission nasep sem kei leng ci. Sem kei leng cih takteh sep loh phamawh sem ding cihna hi ve. Bang tawh sem ding? A ngenkhia, a pulak, a hilhcian om bangmah in ah sum tha pai tha tawh, thapiakna tawh ahi zongin ah ngensiatna lampang, hawmthawhna lampang hi lo in ah panpih theihna munmun koi tengah lo mun hoih ei, leitang hoih ei. Tua tengah thaici hoih, thaici hoih penpen Pasian thutak vawh nadingin leitang hoih ei ci-a i muhna munmun mate, tua tengah kisam ei, tua zatkuat ah, tua veng ah, tua inn ah ka cih tak ciangin ah tua bangin ah ci leng pawlkhatte bangci dia i ngaihsutna ah Te piangthak lo ding a ngaihsun zenzen hi di ven maw? Peuh cia kiheh thei ahi ve. Heh di peuhmah lo maw? Cun zong denai cih bangmah inah ka lung a dam mahmahna, sau lo zia, Siamah tuna piuh tu nung lama i mo thak mate, Siamah Lunpi nute tuzing hong pai inah amau RC ahi ve maw? Tua dan kikup uh leh nang hun hong pia zo lo ding maw hong ci a. Halleluiah. Nak lungdam hi veng. Nang hun hong pia zo lo ding maw Pa Hau ci. Ka lungdam lua e. Hun lak uh leh mate. Tua pen amau mahmah in hong pulak thu hi inah. Pulak kul lo a, a kitangsam na munah. Tuni inah i leitung nuntakna khawng en a ngeina danah a nungta kingaihsun e. I sih ding lam kingaihsun lo. I nuntakna khawng en a kemkem peuh kisa e. A ka kum tua zah hi pan e cih khawng ahi zong mate. Kithusim khol lo e. A taktak i hun i cih pen maw, Pasian khut sung hi ei. Hun i cih Pasian khut sung. I nuntakna, i husan, i dikhuih Pasian khut sung. Setkan khat sung bektek a cia zong a kisi thei ahi ve. Tulaitak leitung mipilte inah setkan khat in mi bangzah kisi ta hiam cih leh thum ciang li ciang bang tek a cia mi li, mi thum bang a kisi den hi tuak ahi ve. Tua leh nai khat sungah mi bangzah si tuat pak leng mate, tawm lo ahi ve. Tua sungah nang le kei kihel lo a en tuni inah Pasian phat ziahziah ahi na, lasa ziahziah, Pasian thu kikum bangzah ta manpha hiam? I nuntakna bangzah ta manpha hiam cih mate. I tel semsem ding Pasian in hong deih hi cih. I vekpi in mission nasep sem kei leng thu um mi kihi thei ngei lo ding hi ci zen ahi. Tua i takte i sep ding. Tapidaw a kici, thu um mi a kici, piangthak, piangthak lo zong hi nai lo, tapidaw min i kivawh bek le zong hih mission nasep pen i sep ding. A thu, lungdamna thu tangko thei nai ta kei leng, aina, thunget a siam lo kuamah kiom lo hi ve. Thu kingen tek ahi ve. Tua dia i nget dia hi ve maw? Ei innkuan sung, ei unau sung zongah om thei dia hi ve. Innkuan sungah, unau sungah, beh sung, phung sungah, khua sungah maw, i it lawm le ngual sungah zong om thei tham dia hi ve. Bang in it khawng, ngaih khawng, khuapih tuipih, beh le phung cici inah Carson te khawng i missionary te en leng ngam nuam mahmah leitungah ngamdang kipai ei a cih le Sia Job Thawng No cih taka USA a kicih nak le a sang pen mah a kituat hi lo. A thupi pen mah a kisang ahi ve. A tua mun nusia hiah Carson tonu i ha bang peuhmah suai ha bang en nuam lua kisa a kam i cia phensak ci zin ahi. Mate. Satpia khawng mohsa in a ne bang na om cih khawng e. Tun tuni an i nuntaknate en leng maw, hih ngupkhiatna thu kilang paninah khut kitum valval nawn lo e. Lampi khua kibawh in kitawl mek nawn lo e. Mate, kivua cih bang om nawn lo e. Kizinci mahmah inah, zinci taka hell khuk sung a tung ding vive ahih ding dahhuai mahmah hi. Hih nu hih pa tawh kithuah kha leng, kiho kha leng bel hong suai ngiat ei. Ci dina aman ngupkhiatna thu a thudon khol lo khat na din a tua bang pian mi na suai mahmah hang, mi suai sawng mu in vantung tun lo di. Hih tengah Roma a lian 10, 17na mahmah mate khatvei simkik ni inah, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, i zak kul limlim tuni inah. Tua zakna pen siate hong ngen bek hi lo tuni inah, YouTube ahi zong bang ahi te i ngaih theih ding tampi om ei. Hamphat cih takah hampha hi ve. Ahi hang tua a nununga ka zak khat hih Khalkha lam pana ngamdang a omte inah tanu tapa hoih khom khat mah inah bang na mukhia hiam cihleh, YouTube khawng ahi zong bang ahi zong i inn sunga TV sung paninah Pasian thu khawng mite kikhopna khawng en ziauziau lel, man ziauziau in en lel ahih ciang biakinn zuan nawn lo khamtung mi kitam mahmah ta hi ci. Ei kiang zongah hong tung thei lua hi ei tua. Ei bangin luan lai hi cia maw? Inn pan na ngai hi thiat, tu laitak bang khuavot ci leng puan bulum thiutheu tu muai sawng sungah kihuhsa inah na inn hi thiat lel leng a kikhawmkhawm mah hi va mate. Sesian pa zong thukhel sese ka sak, ka ciapteh vilvel khat maw? Pasian in lungsim lungtang hi ven maw a deih? Cia ai ve, lungsim a deih, lungsim a en Pasian hi. Ken bel video paw tung lama kitan si liang ci leng aina, tua hun khawng ai tam ci kei ve. Ken bel ti hia video et ding pen kei ka nuntakna tua om inah, ka lungsim pen biakinn kikhawmsak dinah ka tak ka pumpi inah video ah tu ding ci khat nei se paneu. Thu khelkhel mate. A tua khelkhel pen ka ngaihsut tak cia zong ngaihsun khelkhel sa peuhmah kai ve. Hi ngei mah hi ta ven mate, Pasian in i lungtang deih. I lungtang pen biakinn a kikhawmsak ding hi se ve. Ci le sa pumpi, lei pumpi pen video mah zung mai-ah deihna mun zungah pai ding en ding hi se maw? Ngah lo, tua bel ngah lo mate. Aman zong a ngah loh lam a thei a ngen hi lele maw? Nuihzakna ding a ngen hi mate. Inah tuni inah i siate bek hi zenzen lo hi. Piangthak nungzuipite bek hi lo. Piangthak a ci tanu tapa mal khat zong sit thei hi lo. I vek inah mission a sem hi hang cih. Tuni nang bangci na sep a? Sum tang piakkhiatna tawh maw? Ahih kei leh inn sung pana thungetna tawh maw? Antanga thunget ngiatna tawh maw? Mate. Tua ciang mi haksate huhna tawh maw? Panpihna tawh maw? Haksa khat zong, thangui thatang a kitangsam khat zong panpihna tawh maw? Ci ciang na hoih sepna hi mai ei, hih mission na sep i cih. Thupha bawlna, mi a din thupha. Ei a piakkhiakhia tawh kibang. Ahi hang i piakkhiat semsem leh Pasian in hong vuk semsem ding ahi ve. Hong phungvuh semsem ding na hi. Inah, hih tengah tua ahih ciangin zakna, zak limlim kul hi. Upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna panin Jesu Khrist i hong upkhiatna thu, lungdamna thu i cihcih pen a bang na hi leltak hiam ci-inah i ettak cianah Korin khatna a lian 15, Korin khatna a lian 15, 3 le 4 sim pak lehang. Kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gensawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrih hong si-in, lungdamna thu, Khrih hong si-in nang le kei tang dingin kivui a, Jesu a kivuina pen nang le kei a dinah lungdamna thu ahi ve. Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. Ni thum khit ciang hi lo ei maw? A ni thum ni-in ci tektek ahi ve. A ni thum ni-in Pasian in ah sihna panin hingkiksak hi. Cih thu pen bang dia si, a bang hanga si, ci i tel kul. Hih thu tawh kisai 2014 kuma upmawh loh tak lamdang hong kicua zong hi mai ngei. I Topa min hangin maw, lamet loh pia khat hong pai tingteng inah, tutung Zokhua ah USA om ka naupa khat inah Zo khuabup maw, Christmas bawlsak sawm in ah, ka nu uh pen kum 71 hi ta in ah, gupkhiatna thu tel nai lo ahih teh, hong pai inla, Christmas zong hong zang suak inla, gupkhiatna thu hong hilh ciansak leteh ut ing hong ci lai zang. Nuai. Khalkhate pau le teng lak thok awk pai na si hi, cihte bawl dan e. Lungdam luai ta maw. Pai pah vingveng. In ah, ka zin tun nading zong pitek khat in hong dawn. Nangmah hi Sansan pa na si si, hong ci e. Hi ngei, ci-in. Ka inn uh hi teng hi ei, ci-in. Hong dawn duah lian e. Tua pen gupkhiatna thu ngen to, kikuppih to in ah, ka nu, nang tapidaw bang hun a suak na hia? Hih teng bang ci leng, Sia Hre Kiote khua hi zen uh cin a, Sia Sang Fente khua hi zen uh cin a, bang kum a nang piangthak na hia, gupkhiatna kitel na hia? A, kei cu ka nu le ka pa nangawn zong kei tun teek ta hi napi in, ka nu le ka pa, ka nu in hong pai lai pek in ah maw, tapidaw suak ing ci ziau lele. Gupkhiatna thu hi lo. Tapidaw suak khin ing. Aw, hoih e, hoih e, ci. Kum to in ah, ama i pianthakna ziau lel bang pen bang hiam cih leh, Johan a lian 12, a neu 32, leilak panin hong kikhai toh ciangin mi khempeuh ka kiangah ka kai ding hi. Tua leh tu masiah in ah Pasian thu na zakna ah Topa Jesu singlamteh tunga a sihna pen kua a dinga si ahi a, pi bel ci sam keng in ah, nu ci e. Hong heh kha le ci a maw. Nu mah ci ngaungau e maw, pi ci nuam mahmah na pia. A vailamtahna kha cun Jesuh a thi ko cu ta. Zei halhau hong ci lai e, hong kisuangsak mahmah lai. Ka lai sai nop ei. Tuate ngen to in ah, tua tenga Jesu a si pen bel maw, mite in ah lei pana singlamteh tung a et tohteh a si pen ahih leh, mite in ah Jesu si ei, Pasian Tapa Jesu si ei ci-in ah mu mah uh hi. Tua na muh pen man hi. Ahi zongin ah Pasian lam panin ah i et tak ciangin ah Pasian in tua Tapa pen a Tapa si-in ah na mu lo in ah, mimawh nang le kei a si-in ah hong pom hi. Ka cih leh Pasian thupha maw, Kha Siangtho panpihna tu bekin za ing ci lian, suakta lian e. Halleluiah. Suakta hi lian. Ken nidang in ah Jesu a si cih bekbek in ah ka pom hi ci. Tun kei a min pen Zungpi Zungci na ci uh maw. Zungci pen tua kei a si a Pasian hong pom nak lungdam tak hi ngei ci. A lam lo bek mah hi, nuam mahmah e. In ah Pasian i Kha Siangtho i panpihna pen tua bang peuh hi ziauziau lel pong e. In tua tak ciangin ah, i sim sasa hi mah ta le mate, tuni in ah mi khempeuh a dingin ah, leitung a dingin ah, Jesu pen khuavak ahih bangmah in ah, tua khuavak a tuntunna, tua khuavak a sang, tua khuavak i a kap peuhpeuh. Pawl bel ahih leh na tuk velval in ah noptuak khol kei maw. In ah Kha Siangtho in na khuavak in na kap in tuk ta ngial ahi ve. Amah zong na khauh paih mahmah hi cia, Topa in zong khauh taka na kap hi lo dia mate. In ah tuk in a hiang met mahmah lele maw. Hampha mahmah hi ve. In tuni in ah nang le kei zong tua khuavak ahi Jesu in ah hong kap tuk, hong kap mimal i hi hiam, i hi kei hiam, ei le ei i kisek, i kisit ding thupi mahmah hi cih maw. In ah, a tawpna pai ni in ah, a tawpna cih ciang bel man nai lo cihna maw. In ah a tawpna ah i nuntakna ah a Pasian kammal ngiat tawh bang mu hiam cih leh, hih tengah Luka a lian Luka a lian 16, tang 10 le tang 9 panin ah tang 30 le tang 1 ciang hi inah, khat zawte khat bel hong ngen kei ning inah, mun khat bek hong ngen ning. Tuni in nang le kei mimal a ding inah a kitangsam mahmah mun khat bek hong sim ning inah, mun nih khawng hi in cin. Tua ciangin mihaupa in, Pa aw, tua bang ahih leh zong ka inn uhah Lazarus nong sawlsak nadingin ka hong thum hi. Thum hi cih zong a hun na om e. Ngaisuk lehang. Thum hi ngeungau zen ahi ve. Lazarus pen hun khat lai inah tua mihaupa inn sungah an neng kia, aina, a tawm, meima tawh a kidim. Hopih dingin zong ngaihsun lo inah, a khut nangawn tawh pia lo inah, a khe tawh pia cih bel om kei maw? Pia mai thei hi ve. Kih dia i cia maw? Hih teng munah vantung Pasian angsung hong tun uh takteh tua kammal hi inah, innah nau pasal nga ka nei lai a, ci zen ahi ve. Khai tuni inah nau pasal, u pasal, nau numei, u numei, u sung nau sungah gupkhiatna a kitel nai lo i neih bangzah om, ei tekin kithei pah dih. Hih pa lungkham bang i lungkham ding. Tua lungkhamna pen kimang hiam kimang lo hiam cih ensuk ni. Ken gimna, ken gim ka thuakna hih lai munah hong tunkhak loh teitei nadingun, kei gamtat bangin a gamtat loh nadingun hong hilhsak hen, a ci. Maya dawh bu hi lian ahi ve. Thum cih taka thum ta leh tua thumna pen a kiman nuam nawn lo maw? A nau pasal nga teng a dinah hih gupkhiatna thu a ngen dinah, ama thuakna munah a tun loh nadinah a taktakinah hih pen ngepi mah awtan ci phial ei a le. Tua khat zong Kawl lai-ah om ngei hi cinginah thei ni inah, helkhuk sung pana thumna, helkhuk sung pan bel bangzah ta in cina vehna dih i kam bang cina vehna in a kizang phial zonginah ngah nawn lo. Eite dimah i om thah le zong mate, thusia i kei ngawn inah, thalmualte le phaizate i kampau pen cina vehna dih in hoih ci ngiat ahi ve. Amau cina veh leh a dam ma inah a langdam ta hi ci leng ahi maw? Tua zah donga kam a thum ahi ve. Kam a nem maw? A zaknop. Hampha uh mate, tua bang sese. Kei bang kam siam lo lua ka hiam a khat veivei teh deih ngen lo leng a hang lala dana innkuan nu in hong thu hong hilh pahpah nuam e. Kei hang het lo hi ngei, ka awng hing lua hi a, kici pong e maw? Inah, hih tengah i et tak cianah thum hun om ei. I thum hun hi ei tu laitak. I tau hun hi. Helkhuk sung tua mihaupa i tunna mun i tun zawh khawng ciang gupkhiatna kitel nai lo teng sun manga i man zonginah, i mittha a luai zonginah ngah nawn lo. Tua i tak ciang hun om lai hi, nang le kei a dinah. Na kua in tel nai lo hiam? Tua pen helkhuk sung pana kisik dihdih dinah i nuntaknate, i hunte zangkhial het kei ni cih a thukhatna ah, i thukhupna dinah deih ing. A nihna ah bang deih ka hiam cih leh, tapa taimang cinah Luka lian 15, a neu 17 bek la ni. Khat paninah, tapa taimang thu ah Luka lian 15 neu 11 paninah 32 dong hinah, tua teng khempeuh lakah tuninah a tawpna dinah bang kammal la nuam hiam cih leh, tapa taimang thu pen bilhumsa zongah kingen thei ta ci mai ni maw? Mithumsa zongah ut bangah kingen thei ta. Lot ngah hi mai hi ve. Aina, a yang tua tengah i nuntakna ah tua in na hong sem leh a deihhuai mahmah inah bang hiam cih leh a neu 17na ah, a tawpna ah thu ngaihsun thei a, a ci ahi ve. A tawpna ah, a tawpna zawhte a tawpna om nawn lo. A tawpna ah, a nunung penpen ah, aina, thu ngaihsun thei a, ka Pa nasemte khempeuh in gaihzawh loh in an khamval nei uh a, tu-in hih lai-ah gilkialin a puksia ding ka hi ta hi, kitel e. An lo tui lo tawh puksia ding kitel ta. Tua ciang a phawk bang, a pa inn ah, a pa nasem silate inn ah a khamval, silate nek bang hi lo lai ve, a khamval a duh nawn lo uh. An khing tui buk bel hi liang kei in maw? An khing duh nawn lo. Mate. Tuate om zen a phawk ahi ve. Vok an lawmlawm, vok an piakna sungah bengap lawmlawm a duh ngawh pa in a phawk pen bang hiam cih leh a pa itna, a pa inn sung, a pa i hauhna. Tuni in ah i phawk ding ah, tuni ciang dong lungkia het lo a, itna tawh hong sam den a, ngupkhiatna thu, ngupkhiatna thu, lungdamna thu kici a, CCF zongah hampha mahmah i ve maw? Siate ei sap kul lo, en sam leng i sum neih teng bei pah ding. Himah le Pasian hong it mahmah ahihna, siate thungen a hoih nono a siam tata khawng hong teng in ah, passport bawl khawng a hong pai un, tua pen in hih tengah Topan hong met bawlsak e. Tua hi Topan minthannate tang ta hen. Siate khempeuh zong a omna munmun ah Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Hamphat cih takah hampha hi ve. Siate khat i sap bekte bangzah bei thei hi ve. Bei kul lo. Itna, love gift ciang khawng bek. Mate, tun pen mi zong Pasian lamah kinavak semsem in ah, ken tu zing bangci dia, tu zing ahi zong, nitak sun khawng ahi zongin ah, niangtui taih nuam ing ci leng kingah nawn lo. Booking om den. Bing dim pah, dim pah e. A hiang tua lakah kei bang pa zo nai lo hi zai kei ve. A kipa zo lo lakah kei dana pa zo lo zong tol le cheng dia hong mu, hong um kai ve. A piate mah in zong piapia mai dan e. Maw? Ina, a dangte zong mailamah i kipatphat mahmah kul ding, tua pen mission nasep hi cih zong i phawk ding kisam. Mission nasep pen en sang ngaihsut mahmah in, siate bek in ah hia, missionary te khawng bek in a sep hia, ngammialna a va paite bek khawng dia tuattuat in hi lo. I tap tungah tappi zong bel kizang nawn kei sam ven maw? I inn sungah, i anbuk sungah, koikoi ah a taktak thunget zong na ekbuk ah thu ngen kei un cih om lo hi, Lai Siangtho sungah. Thu ngen tawntung un, thu ngen ni lo un hi lel. I pai kawm zongah thu a kingen thei, mission na a kisem thei hi cih sungah a lut hi hang. Ina hih tengah a tawpna thu ngaihsun thei a i hih ding hi ve aw thupi. Bangzah ta in mawh in khial in ah, aina, hoih lo mahmah ta leng, tua i dinmun panin ah i phawk ding maw hiam cih leh, kei hih bang tawh nungta ta mawk ding maw? Biakinn pai lo ding maw kei? Antan thungetna pai lo ding maw? Ahih kei leh kikhopna zuan lo ding maw? Kei hih bang tawh bang cih ding? I khonte en leng, i Kawlngam mahmah zong Pasian thu hong tungtung hi ta hi ci leng kikhial lo ding. Tu laitak leitung laizang tengah lungtang, suang lungtang bek hi lo, kahpasik lungtang nih kivat ziahziah uh ahi ve. I thei ahi ve. Tua kahpasik lungtang kuan tuisak zo ding ahi a. Suang bel le sek khawng tawh sek leng tam ding ahi ve. Aina. Tua kahpasik lungtang, kahpasik i cih pen, sik laka sak pen, ci ahi ve i pu i paten. Tua a sat nen zo, a tuisak zo kua? I Pasian bek hi ei. Halleluiah. Tua i Pasian bekin tuisak thei. Tua bekin sat nen thei. Zuai nen bangzah tan kikuppih hang. Zuai na cih leh hi lel ta hi ve. Bangmah thu a sim nawn lo. Ka sep ding sem ning hi lel. Ite i lah ci leh, Israel te i ဝန်ကြီးချုပ် pa bangin, Netanyahu bangin bang ci zen hiam cih leh i theih mate, i ngaih tek. Lai Siangtho in cih pen Thuhilhsia a lian 3 sunga la lian e. Dah hun om, kah hun om, mate, nop hun om, lungdam hun om cih khawng e. Sih hun om cih khawng. Tua ciangin ah kikap hun om cih khawng. Man tua pen bulphuh set lel e. Tun pen ngaldo hun hi. Ken ngaldo ding, tua lo ka sep ding dang om lo a ci ciang ahi. Kuamah kham theih ding lo. Tua pen a kham thei pen i biak Pasian bek hi. A kah pasik lungtang a sat tham ding le a tuisak ding pen Pasian bekbek. Van le lei a bawl Pasian bekbek om hi cih hong telsak semsem hi maw. A tawpna thu ngaihsun thei a, ka Pa nasemte khempeuh in gaihzawh lohin an kham val ci nei uh. Tel lua e, a pa i a nasemte an nek pen tel lua e. Tua pen ngai ta. Kei kithawi in ka pa kiangah ka ciah ding a, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin na nasem khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi, a ci hi. Tua ahih manin amah kithawi in pai, a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Thu ngaihsun thei a le a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Tua hi ve a kisam. I ngaihsut theih bek tawh kisam kingah lo. I pai kul. I zuat kul. Mate. Tuni-in ah Topa in ah hong kikhawm mimal sim, i mission, CCF i Mission Sunday hun i zatna ah Topa in ah hih sumaupa le Lazarus thu ah ahi zongin ah i thukhupna a dang teng i ciamteh kei zongin na cina uh a, tuate nih beek ciamteh in ah mate, a hun lapin ah kisikin ah thumin ah tau leng, i thum i tau pen hong kisan het lohna, tua in bangmah thu a neih nawn lohna, a kisapna zong a om nawn lohna hun tak ciangin ah peuh i thumthum i tautau khak ding, sumaupa danin ah i hih loh ding thupi mahmah ding hi cih ngen nuam in ah, ka lung a dam mahmahna tawh a nih veina thu hong khum ning in ah maw. Nuih hun bang hong pia phot ning ei, tawm vei. Hih mate, hih i Ciimnuai thubul let, thumei let en leng, thubul let, thubul let a lian 3na thulu ah ngimna le deihna, ngimna le deihna. Hih pen ka lung kimsak ngaungau hi vaw. No zong hi tek dia ken hong um hi. Lai Siangtho pen hih a na at masate khawng in ah, Lai Siangtho khawng, Pasian nasem, Lai Siangtho ong khawng a na om khol lo, a na om khol lo zong hi thei napi in ah, Lai Siangtho pen na bulphuh mahmah uh cih hih tengah kimu e. Hong sim pak ning, i simsimsa hi ta leh. A simsimsa ci-in a sim nai kiuhkeuh lo. A laibu koi a om a ci khawng i om leh zong kan ni in ah zum ah om ding hi maw. Sim ni. Thumna, hih kipawlna i ngimna le deihna bulpite a nuai a bang ahi hi. Ena, Hakha khuasunga a om pawlpi tuamtuamte pan Ciimnuai mi khempeuhte in pawlpi phuhnopna, phuhnop ngimna om lo. Pawlpi kiphut nuam hi lo. Ngimna om lo. Khrih sungah pumkhat suakin, Khrih sungah pumkhat suak ding. Maw? Eimau kampau tawh Pasian i biakkhawm theih nading le Pasian thu lamah i kipattah theih nading. Ai ve. Topa in minthannate tang ta hen. Tua Jesu a kibulphuh hi. Hih Ciimnuai in ah. Ka pawlpi kibulkip zong hi lo. Ka bila ka zak ngei ka ngen hi maw. Hih hong kawk lo ka hi kuamah. A nihna, bina, Pasian gam zai nadingin Topa Jesu thupiakna zui-in tatkhiat lungdamna thu tangko theih nading. Tangko theih nading. Hilhcian theih nading. Thupi taktak hi sa, thupi zaw om lo. Leitungah a thupi pen. Pasian adingin zong thupi pen. Leitung mite adingin bel thupi pen zong hi lo thei. Maw, a yang Pasian in ah thupi a sak penpen hong vaithak hi ai ve. Tua pen upna le zuihnate ah Lai Siangtho bulphuh ding. I ngiat ai ve. Hih zong thupi mahmah. I thubul le thumei le na bulphuh un ci lo hi ve. Lai Siangtho bulphuh ding ci ngiat. Leitung vai-ah nopna le nopnate ah ki-uap in, dahna le thuaksate ah kihuh kipanpih theih nading. Hih khawng na um in ah, tun mihing lam panin, leitung vai panin zong tua bangin ah kei mahmah zong tua a ngahpa kei ve maw? A ngah sasa i om bangin a ngah laitak zong ki-om in ah, a ngah lai ding zong ki-om ahi ve tua. Samsiatna hi lo. Tua hi. Hih steam nuai pen a mawkmawk i sak khak le maw, na kidawm vo, ciah phial khawng khat a kito ding khat phial hi na maw? Huh loh phamawh Lai Siangtho sangkahte, Pasian min tawh nasepnate le lai tawh nasepnate ah a kisam bangin panpihna neih theih nading. Tua sa thupi zaw bang om. Nute pate in ah Lai Siangtho, tanu tapate Lai Siangtho kah nuam mahmah ding. A yang, i Khalkhate, i lawmte, i ngawlte cih dan le pia santari zong nei lo ding. Lungkham kul lo, Ciimnuai tawh kizom e no, kahsak ding. Hi zen ahi ve. Halleluiah. Tua hi mission nasepna. A kahsa mansasa tun Reverend nih bang kinei lenlan ta hi ve. Ciimnuaite Pasian in ah thupi taka bulkip tak tawh hong kalsuanpih hi cih leh tuni in ah sumaupa le Lazarus i ngaihsut kul a maw? A hun lopi a, ngupkhiatna cici pong bang, bang kilamdang e, tua Lai Siangtho sim hi peuh lo maw? Cih bang hi lo e. Ngupkhiatna thu ka kitel taktakna hiam? Sumaupa bangin ah a hun lo phat lo tak ciangin ah ka nu e, ka pa e, ka sanggam, ka suahpih e, ka lawm it e, ci-in ah a thumthum a tautau ka hi kha diam? Mate. Thu ngaihsun thei, tu mahmah in thu ngaihsun thei a, manlang taka tua ngupkhiatna thu sungah, lungdamna thu sungah nang na suahtak zawh leh kua suahtakpih ding? I ZBC labu ah bang hia? Sia khutguak masuan a cih pen bang ngaihsun leng maw? Tua bang mi kiom takpi thei ding ahi ve. Tua pan a i suahtak nading ah hun themcik om lai hi cih phawk tek ni ci-in ah ken tua teng tomtak hong ngen hi ngei. Topa in thupha hong pia takte a ta e no. biakinn ah thuzaksak ding khat om ahih manin ah WF lam panin ah kikhop man ciangin, panmun nei nute mate khat zong ciah lo in ah zato ah cina veh ding om cih tua hong zasak masa ing. Thu ngen ni. Zani tuni a kikhel ngei lo kong biak uh Topa le ka Pasian, Pa aw, na minthang na vanglian tawntung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin ko Cimnuai na tate innsung kimang kicingsak ta in. Pa aw, tuni ka zak uh thute hangin ka innsung tek vuah Topa kua mangthang lai kei vuam cih Topa kisittelin Topa vangam nuam Topa innkuan sungah khat zong pelem lo a ka tunkim nading uh tuni ka thuzakte uh zong Topa, Topa ka bil langkhat ah lut in ah a langkhat ah a paikhia hi lo in ah ka nuntakpih ngiat nading un ah tuni a za ngaite khat kim tungah na thuphate hong ngahsak, hong sangsak ngiat ta in. Pa aw, tuni kikhopna a kipatna pan a laizang a tawp dong Kha Siangtho Pasian i ompihna, tonpihnate hangin lungdam ko in ka neih lai uh hun le nite na khut kuang muanhuai sungah Topa Jesu min tawh apin thu ngen ung Topa le ka Pasian aw. Amen.